tu salam kaganti siriah jo pinang ibaratkan rokok nan saguluang pangarang bungo baso basi mak pemuka rundiang karang banyak arila jo maaf pemanuai usana pananga kasadolanya satantang buah tangan kami kini kuma nyampang kok kurang lama mani raci bawang nyonan tak alui mak rono puce dek kurang kuni kok tahamba talambiak mata mak maafkan kami tentang itu. Maklum sajalah nusana dek lado dipaci derang dari garam dipaci irang pasisi emak keramianan jauh di piaman bawang maha hari pamaneh nusana kami naninda adu dayu mako satantang salah silik sumang jogawa nusana kok talenggo adai sopan santun koma tuah pangulu kok nyota kirai martabat tuangku kok nyota lintih mak maafkan kami dalam sawa sangkui sumangkui dalam batin salah naninda basang aju kepada nusana kami memohon maaf bukan ko sarok-sarok sajo ke nusana sarok ko ado silaronyo sapu kan taruh kailaman bukan ko kami kamaratok-ratok sajo nusana eswa ko ado kagunonyo ambiak katelong kapidoman oilah nusana pananga kasadolahnya kami dari grup Saluang Rabat Petunang nan kabaseluang umur sendiri Cendera Rajo Intan sedangkan nan kabarendang adalah nan di samping ambo Eza Yarni asa nan dari ranah pasisiye etan di nagari Batang Kape sedangkan nak dendang kita nan surang lain nak siang lain adalah Endrayati Malayu asa nan dari ranah Kota Solo baiklah rusana penanga kasadolahnya kok sakete ibari bacacah kok banyak gitu bari bompua kok sakete surang jangan lupa itu sana tonton video kami like komen dan subscribe video kami jangan lupa di Saluang Rabat Petunang ambo mengucapkan terima kasih kepada dunsana nan basamu baiklah dunsana marilah kita dengarkan lagu Buka Babe atau kalau kini disabui orang yaitu Putih Tali marilah sama-sama kita dengarkan.